Game. Oh, next. Hello. No! Sen, damputin mo yung bola nyo. Ikaw na, Janina. You go now. Lugi kami. Ano, lugi kayo? Ba't dala-dalawa yan? Si Aisen. Dapat si Janina ang dalawang tiraw eh. Si Janina dalawang tiraw ah. Ay, montik na. Lugi na sana. Oh, ikaw na. Janina, dalawang tiraw sa'yo, Janina. Lugi ka sa Piso kanya. kada ano ha? 5 piso lang. Isa pa, Nina. Oh. Isa lang. Isa lang, Aizen. Janina, oh. Please. Yan lang. Block. Sige, isa pa. Oink, oink. Ah. Ay, montik na si Janina. Isa pa, Nina. Oh, go. Hanggang 3 minutes lang tayo, ha? No! Isa pa, Nina. Isa mo, Sen. Hanggang 3 minutes lang. 5 piso isang bola. Lang. Sige, Nina. Ayusin mo naman, Nina. Tingnan mo yung tira nila. Prepare some red. Purification blue. Mix it and it creates Maubos na yung oras. Ang dami mo alam. imaginary. Hello, sayang! Nina, bilis. Bilis. Sige. Ah, Nina, dalawang tira. Oy, montik na. Isa pa. Isa pa. Sabi ko dalawang tiraw eh. Oh. Damputin niyo yung mga bola. Yung hangin. Sige na. O sige, magiging 5 minutes na tayo. No! Gani na. Time Uy. stop mo naman yan, di ba? At kahit tag-dalawa kami ni Aisen, tatlo si Janina. O, bilis din na, tira. Oy! Kuhanin niyo yung mga bola para may pantira kayo dyan. Nina, dampot bola. Ma! Ikaw, Janina. O, Nina, ikaw na. Sige. O, Nina, dampot bola. Oy, sayang. Janina, ikaw, bilis. Dalawa, Nina, dalawa. Nina, dalawang tira. Wala pa nakaka-shoot. 1 minute na lang. No! Wow! Isa pa, Nina. O, dampot bola, Nina. Kat, makakadawa ka pa! Hoy, si Janina. Janina, ikaw. Bagay mo eh! Magdampot ka ng bola, Aisen. No. Bilis, dalawa. Dampot. Ng bola, Aisen. O, Janina, ikaw. Oh, bisa mo kasi. Tigka-dalawa na, Tito Janice. Aisen, kuha 5 piso. Tigka-dalawa na.
Oops! End na! Babay na kayo. Bye-bye!